ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 140 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯔꯣ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯣꯊꯦꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯣꯊꯦꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯂꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯊꯦꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯡꯅꯨꯃꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯨꯅ 이해 아이디 ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯛꯀꯤ ꯁꯦꯝꯗꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯅꯔꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯆꯣꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ 이스 ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ 이샤누피 나이톰 사피 아시 타시다바 야다바니 아쉬움나 마하키 마북능다수 칼람이 아누워도 이베마 나붕아니 락리바시 가리노 나쿠 살랑카투 론데나 탕미나우네히 아와기나네 라이룽 호이데 셀루키기 이마 셀리 아쉬움나 하이람라가 아누워도수 호비 셋티람 다로이나 다바이디 아들이 약다 판비라모 아이 살론제로키기 소티나 야라가니다 사기리 토이네나 숨비 아이는 락리오시 나항나수 강람거니 하이버기 타세버디 팜들이 아도 마땅한 마땅 비비오 아이기 타모이 와시 반타버 떠우드는 풍독세라기 다루에도 다싱나막 마사도 닉바 아마 야오이 타갓바 바갓바 헨만 키브나 바이디아도수 앙악바 아마가 로이네나 마타우 소티아도 디잉글이 와칼다 수아슘 칸자이 거리노 닝암피르바 이카이 티간 크라바이 타우소 티야시나 마시 더럭리바시고 뭉시니모기 말합니다 얌나 하이 토이싱 토이라바 미야마기 마옹다 마항 낭삭리바 마야마시고 호이다이 옌마다 칼라갈로리 아숨나 마학수 와마 카타니 옌글리 다루예두수 살론 마상기 타우르마도 상망감다카이 마사도 막락 닉토이 카이보이 파마갈리 소티나 거리기다막노 라이사 오이비나 학나 아이기 타모이기 아싱 와시에 퐁도기 타오르가 아독 바칼리바리 타칼리바디 가리노 나학보다 싱나막 야르로이기 하이니 칼라브라 작 라우나 하이렉바시다 다루이야도 마마이 노카시사바 감디 마마이 민 아둥악 생강 논 타제르가 레이리 바이티나 소티기 마나공 마야두다 로나 시롤 타오르클라미 이다오 낭나 와두디 퐁독티나이다 다루이나 카람나 칸가다바 노이다오 낭시디고 아이 기부기 셀레고 나시디 낭고 마드리 소티야도 녹핏 이타우나데 옌바칼로 아이 니엄 카이드나도 막타우시라키 다루이 아이 낭부 타모이 싱나 눅시제이 상라바 부시 공셋 아시 나이톰 셋바디 하우나리 아두나 다루이 타모이 싱나 아이기 눅시자비 나항 아이기 부시 공로요이비로 아이기 타모이 싱마 야와시 나항나수 소이드나마키 야라카니 하이다 닝자이도 아두디 하우시키데 이타우 바이디아이 코엔 야우카기 나항나 마롤 아도 반타드나 파캉 오이바 잉원다 퐁도 비라우고 아시야 하이람르가 소티에도 푹라운 하걸이 반타라바디 다루야시 이카이바노로이 와마다 낭망암로로이 칸 와캉남 하아도 바이디아도 마쿠싱나가 통가을 담나 토키랑 바이디나 셋나 taruy sali soy di soy lagan ko sali hairam laga makoy ni du sakri makoy na thongal wang malan ki bada taruy ado shor sauna holi mathaba aduda makul adu tham khari mataw no siri aina khanjaru ri buduga mahak singa sidi onthong na khena khreda ni pa yam na thoi haibani kanadi asidi lem na mangan ba yadi mana pami nusi hai nga sida ai su ya thok hawragi 아쉬움나 따루야도 마실다 손손드나
ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒꯤ ꯃꯉꯥꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯗꯣ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯔꯕ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯃꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯔꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯉꯝꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯀꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ나 ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯜ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗ ꯒꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡꯅ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯪꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯏꯔꯥ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯪꯀꯛ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯏ ꯈꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯧ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯄꯥꯟꯗꯕꯒꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ
Tolen adusu makhoi ni ngangliba singadu taningdabana mahak ado makhoi gi inkol matol adomda laami masilda swashumna sori matik mayai leiraba senjingi konyai si aina fana hotnarabasu masileng mangamdana leirabani masibu karamna lokhatpa ngamgadabano aina wasakhibadagi matung in aina paiba thengma yadaba soidana oiri masibu lusi tawraga muktang lokhat hansira mahang ni tarai tarai emungdagi thangtokpa ngamkhibani horen intha taptharakada hairagi mahak asum thoraklaga makhoigi inkhol matonda upambi khara hauribadogi makhongda sangsilaga ngayhak hangsik langbu oi phamlaga leiri aduga ngasai amoringna piramliba sewo mado thaktoklaga yengo matamda maru oiba posaka yawronggadaba mali aduga kari karino men man tadana lai khara pungsing sing wahai kharasu paring sana mafam mafamdagi oiba tharga leiri aidi kari kari oirba ninglori masibu kaida kanagadaba kanadida ainaga maro ma khoidau thitni seo madu hannamungi yenguri tharamliba singdu parudi yomsilaga amuk imung tamna sankhirami matamasi maktada nakalla maromna kamdori tolengi khol thangnabadani samjaya mari singkhai nganbado masilmana wani makto masado sondam nadam mangola du famaga tumina wari sanari mamangi matamna masilmana wani maksi tolena mitrangi lang thakna asena putharambudu taki wakhal khangta tarabani mioi kharana thengnabadagi sining sita makhogi thawaido hingawbani hauzik phawba saina koladu kokthri makhong makol adu segli tawraga lei samjaina inauton thokriba pumnamakto isili nauno wakhal thilobadagi thokhiba ngaktani hauzik tada yamari ningam lakthrinebu mara leitraba tolen puksel saurabado madugi mafamde isili nauna satana lali haibado haijerusi ai khoi ani gi ngakpi bam thoktrabi ralasi ngakpi bra haibado mukti yebusi singkhai nganbana taso aisu adumna khalam libani ngasi no misidi aisu isa se hawet kangatna sepasumabli sajel tawbo oina khongna sumak selusira mamangi matamda aina ngangni sakhiba mayamado khut hakhibado madubu khaluraga hen ningam laktre taso aina tawkhribadubu karinu khan isagi iralasi isana ngaksaba ngamdre taso asi haiduna singkhai nganbadusu mamangi matamna tolena sibu asuki matik yengthi khibado ngasidi mahangna tawkhi mayamaduki mamitagi mapi tana kapseraklami mapa tolhanna laikhidabadudi tolhanna naha oiringida sanaba layamaduna namlaga khatni haibado hausiktada masinmana animakto tasingna thajeraklami toleni mafamna makhoina ngangi sakhi mayamado ngakpiro haiduna haijarusi khan masinmana animakto makhong sikli lengwonaraga thongal tamna thokri makhoigi nupi angang singdasu tolen hoigi mayumda salugi haibado phachana hairami matam de dum hausingi numit asigi numirang oirangi matam pung mariga tasilak matamni tolen swa shomda makhoigi mumngi miwo singaduga onsinna rawa mata sungangadi amuk sumahaki wakhallasi tongan mana thaibagum amuk tawi aduga amuk na taibang wakhal tana dumak lei matamasi maktadni singkhai nganba amadi samjayado makong sigli tapna lakhibado thongal yaurari toleno nungsuk nungjanaraga mangolgi cocktail aduda ngaduna phamaga leiringaida samjain hana kauraklami isilina wai khoini laksriya maiba tolen son thorakpada yamna thajadana masilmna wani maktu oiramaduda ngakpana thengri ta samjayamadi singkhai nganba lengkhat phiro mangola sida phida thajari masida phamirula masil manau ani maktu suka khali mamangi matam na makhoina tawkhiba ngakpi am thokhidraba maral kaya adubo toleni mafam na ngakpi haidan haijerklami tolen su puksel saurabani ngakpi haiba toleni masil manau ani na haiba pum na makto mahang na su thamoi singna ngakpi rami matung tabada puksel khojel tinana thabak ama tawbada puna tawmina se haidana makhoi maselado harau nungai no wari kaya asu sarami matam de ma haujenki mamsu tawrako matamaduda masil manau animakto tolen gi wari watai kya sanarwa matung adumak satkri makhoyani na satkiba maike do bi tolen ado haukhiba ma ki oza tolan gi mafam na mahanga tamkhiba matam singado na hauna amung ning singjaraklami kaya da nung sikraba na matam ado aina pakhang oiringai
इनखलक मतमदुदा ओजा तोलहनगी मनाक्ता तोयना सत्तना महई कया आइना तमजखिबदो नुंसिदा ओजादो हौजिकपुदी लायोइख्रि आइना काउंगमलरोइदबा थौदोक अमा हौजिकतदा अमुक नहौना निंगसिंगाइदो नुमित्तो नोंमाइसिंग नुमितकी नुमिदांग ओइरंगी मतम असुंगाइदगी खरबुदी ngangkhati matam ado aisu hobi hobi paidu khawama yalaga makhoigi makhol tamna satni osagi mafamda aini yamna hangingba amakak hangi haidana matam ado ai khoi ma tharik thanasu aina amaiba tamba amai sirol satki haidun honabado asuki matik yakhidabani ima udringaida aina lona tumin imana bo hoigi mayumna satki haidan lithorakhibani नुमिदांग ओइरंगी मतम अदुदा तोलेनदो होबी होबी सोर मपी होलगा अमाइबा तोलहनगी मयुम तमना लाई नाकन ओय येंग येंगना कोई कौ कौई मतम असिदा अमाइबा तोलहनदो महाकी नुपी इबे लई मखोयनी खक्ते युम मदुदा लईबनी इमा ओजाबु लईखिबरनी आइना ngसाइदगी कौबसे होय मायामता हायरक्ति हो लईखिबनी संगु संगु मनिंगा सोमदा लेरंगबनी सिंग अकंग खाइरिब्रा काइना तौबनी इमा सुनिया सोमदा खुद थादोक यादबा थबक खरा तौरिंगाइदा थेंगदोखरे हो ngसाइ उक्तो वा चौवा मा खाइदोकली अदु वा अदुदा संथि मयामा पेए संथि सै सेमनी नुमिदांग ओइरम ओइसेलपसिदा कांगले हाइदरा पुसनमनी अदुबु सोली मरी तौरगा लेरम्मी साखोंगी मै थागलिंगा सिदा खरा याहोगे हाइदना सेमंबनी असंगु संगु नंगी ओजादो तुतुतुतु मखा थंगबेना खासिदा दमक संख्रो असी हाइरम लगी अदमक महाक्सु यमुंग अदुदा संखिरमी तोलेन पाइतु खावदो मखुल अदुना तकपोइ नानबोइ तौरगा मखा थंगबेना खादोमदा संगामी ओजादु बुलैबो उदेदा आइना ओजागी मयुमदा लाक्त्रिबसिसु सयोल अनिमुक्ति सुरी सिंखै nganba amdi ta samjaidu leiramlawdi kayada fagadabdo makhoi leiringaidi ai toina lakmani makhoi su mamagi mapam laikre haidana isix in yumsi asumna maselda murum son tolinado amaiba tolhangi maninga domda sanga ami koyeng yingi udi kadaide lairibno hayuna tolinado makul ani adu konsilaga oza amaiba haidana lakna kawi phana kawba yaba kawrabada mamai thangdari mahangna leplibadugi inangang ana thaibong pambi amakak hauribado madugi mathak adomdagi phallawna laimai thakta amaiba tolhanado songtharaklami aduga tolenbu laknarega haibagi matagum ya haidna khangalami tolena dusu khangpre khang seprena mahak adu tuselami oza asaibu sibu sini doza kaino jana tawiri ba siboza amaiba tolenado ha ka lawna noklaga hai sanupa karisu tawroi nangi ozani karigoma matawramani law thaibong makhong asida phamulaw siyong tu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯣꯂꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯄꯟꯊꯥꯗꯅ ꯍꯪꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯁꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯣꯂꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ओजागी मफमदि तराई बोइरमनी अदुबु आइदि अतै महैबो ओजाना ताकपिरिङैदा अतोपो ओजादासु तमनिङैदा पंकाउबु काउइ ओजा अंगांग नुबी लायोक तिनोकपा याउबदा करमना सबान थादोकदबनो हाइबदो मदुमतंग ओजा ताकपियुदो सैखोइगे लेकाइ खोलसि लायोक तिनोकपा तोइनि याउइ आइङोना सबान थादोकपियु हाइना तोइनि लाई इमानगा यादबनि आइनागा हैतबनि खोन्ति साबदे लोइरि तोलहनदो खरदी कौतक साई फरे ताकथोक्सिंगायना मतम असिदा माइबा तोलहनदो महांगना सनबा याबा सनरम लायदो महांगना माइपुनबा ngamdabdi तोलेन होइगी मखोलदा लोना नाथैखिबनी महांगना नाथैखिबा लाई फतबदो थेंगनबदगी तोलेन होइगी मखोलदा लैरिबा अंगांग नुबी कयादो लायोक तिनोकपा यावबदगी तोलेनदा सबान थादोपियो हाइगना तोइनि लाई मरम असिगिनि तोलेना सबान थाबा तंबा लाक्लिबसी अमाइबा तोलहन्ना संगदबा पोलमना सिंगबा हंगामरु अमदि सेंगना सिंगबसु हाइरम मसि खक्त नति नुमिदांग वरंगी मतमना तौगदबनि हाइबदो तोलेंगी मफमदा फसन हाइरमी अदुगा संगदबा लैवाना सिंगमसु तोलेना ताकलरी मदु पुमना मखंगलबदा
Tolendo maki ozagi makong song korum sen boy lak boy tawraga mayum tamna halakhiba thaudok pumna maktu ningsing amai ba tolina do mamitagi mapi thana ukhong tena du da nga duna yengkiba mi pham amadagi hongdani yengduna adumak lairingai mapa tu mungna tolina do masa nomna kawrak lami ibungo tolen masibu ngau durbar kainun tawrini ngarang numitagi mahakna tawribasi ibungo tamalak tabadagi tomongi makhul aduna tolengi sagaladуда pop launa thai tolena du khangpre khang baba khangbu khangi kari dairegi baba tombungna ibungo aini ngasai gi nangonda kari hai senjingi konya ai silau seluso phati haibna tra ngarangi numitagi pa sisu mangha si inung ngai thnai bani salo amuk ta lok selu salo ipa sound gnu koi bungo selu mamsu mamsinkri amuk ta lok selu salo tolengi masa sagandu pai makha thangwena khadonda ilaklami senjingi konya ai do lok selu so haidna tolen suwa makha tari makhoi gi makha thangwena khadda amuka sangi para makhul aniya do phurit ka takhallaga lairiba senjingi konya ai do laukhatna bagi damakta laibak ahum lakat ke haidin hek thengbaga makhul adu maina pokpugumna saina kholama phangi masadu phallongno songthoraklami khari mataw no siri kitang thengbada sa sida mairi pakna saklaba made thengmugumna masa phangli basibo he senjingi konya ai matik maya ilairaba nasai na khujin khunan thuk asauba na mangoi na duna sari wasakhibudo madugi damak na hangna aibu karigi nu mirai biriba he senjingi konyai nasa lanjari nasa bu amuk ta ngakpiyo asi haiduna tolen khuru khudakun makuk leimai di luk thaduna khorum serami mahangna phana haijerabasu tabi khiri thangjiluraba khongthang handok pa yadri tolen su panthari oiraroi khan mahak adu phuk hawatlaga mapi ira sen nei mung tamna sang ami Lucy da mahangna hairari Lucy senjingi konya yasi nahangna amuk ta tahorega imung asida pusela aini sokpa thengba amata yadri la Lucy matam asi thengjin thiba tari Lucy na ngai ko aigi oiba wa masu na ki na famda haijagi mafam adu da lairiba senjingi konya yado maduna matik sarabara haidun khali aina sum khanjabada amuk hana aina lawsilaga imung asida thamba thoklabadi imung mahi langba soiroi imung ase fanungai oigadaba madri Lucy na hairakbaga tolina do tumina ngak wakhal ama khali mahang hairibsiu tasenga sumladra sumina senjingi koni haibsidi laining thau mahaga pangkhak oirabani do ai khoina karim ka thaina bagumna mahang khankri thangzilurabasu imung asida pusilaklabasu hina wabtargani Parida matam mahang lakti faubadi aina ngamdri faubadi maksu makha thambena khasida adumak ngasigi mitagi lai khrasano asumna tolin maki mapungdasu sap yungna khanhirami matamdi do mahaujinki numiyangi pongnipa makhai ga tarak matamdani nagala maromdana tamya thel khuldan sothi gi mayumdani sothi ado ngasai mahang na salu ba kholu mayamado sabi sano haiba lairik adu parobadi masa sida tengban bagumna thokli masi lairik asi onthongna kana khrida haujikti mapung phana su paba loiri itau paiti na ingondagi de laksaram laroi haingi numitta maki mazaru du unabasa si hayun haibni ai tawge khangni ba madugin pido singan bisin kangje no thari masina masima woise krasano hausik mumirangi matam suwi silakli aina sangyingi khalbado hausik amuk tabu yengini nungya yauraba lairik asira mayek lan iriba laigi lairo laishon khara iribsi tengban bra haibdu yengba tarena masina hairibsi bo khuru khudak kullo sor sangna homlak singkhat kadabani aduga nasiladuda sor ahomlak abu phu haiduna kam kadabani marugi mato iramdiba laishon tin sonasi sinda son kadabani haiba Masi taururagi aduga aigi mitam sang urakani yai samadi nungyai aniyasi hausimak ai taurudaba yadabani he taibang semi mapu nasuna sai hakti karisu khangjaba nathido aine ngasi yangjagadoribasidi sumnagi sanging ama khaknido
aswa ngam khibik nasuna sawoi bai ngonda thokhan bigano ko asumna hairaga lairik adu puthorak lami mama pa khangan dabi tumina khongthang makhol na hendabi thorakli aduga makhoi gi awang yena khaduda lairik adu da yawrambagi matung in khuru khudak kulli mama edo awang olaga sor sang singkhatli aduga ahumlak amuk phu haidna kamlo matam lairik adu da iriba lasun ni chon mayamado mathang pathaba horak lami hek paba loibga sothi gi mamit asida mahanga sang uramliba taibang palasi pungna na thaikri tongan ba taibang palamada mahaki mamit sida sang na urak lami hausik mahangna uriba sim numis chap yongba nungthil gi matam oin oirari aduga mahang masamakna saurba singjaw magi singkhongda lepaga leirami mafhum sidi kadai waib oiriba unthongna phajjakreda sauraba singjaw sina aduga aina leiribasi kaubru sing haibdo oitai kaubru sing khongdani dansidi ada masamu pharaba wang sauraba nipa makha mayang lenda singjang thungkalaga laklibasibo mahak siwoiga tai yai khore manatragana yai sa haibdo asum namita uramlaga thangna mikupta maikai marimakto nong namang silakpagum tawi hauksiktada mahaki mit mahangda singjang lengthongnaraga lakhibani pado musin muraba yai sa hayo sado ulaklami masamare ni isang sangi masongi phan phallaba musin munal langlaba mamit adu nangaksanga madubu urubada sothi ado maklak adu thang i adubu lakliba yai sasina mahapu udabugu mahak lay khangdabugum tawi thangnabu mikupta koyet yetpan nipa makhak ahagi matam oiraba masak adu dilaksin jabang ngamjari sothi nadi sauraba singjaw dudagi kumtharak lami mahaki makhuttasu sangbana na langlaba nunga makhak pairaga leirari matama simaktada sothi adu khangli ahagi matam oiraba mahangna pairibasina nungyai haibadu soirana oirigani mikup asimaktada mahak adu hanagi mahaki taibang parada hansilak lami mamit aduda mamsup tauraba makhoigi awang thangbagina khado mayek singna urakli sothi adu phuk launa hawai makok adu ngaurang tawi as muthoknida masin takpadi aina pari balai asida yawri basimasi asumba asengo makni haiba shamjin chajin ba amada natri haibsi ai ngasi khangbangamlei muthoknida nongdam mahaki nongdam kholasi wai kya si hai masadu nikli tauraga numirangi matamasi dadumak imong tamna sangkri sothi ado matam di adum khawjinki ahingi matam madusu lankri nong lamdai pung ahung watarako matam nani nakala marom na kamdori pauthama yema yumdani pauthama yom mikap thogak patanjani mahang ni hek mikap thoglak paga mapala domdagi kana gumba mana lak na kawagi khonselama khak tarak lami sikana hano nong phong ngan ribasida khangkau korok libasibo aina ga maro lama ning saning tawani mikap thoglak pasida hagot patari braibo lak na kawre i tapok thamai thong semuk ta hanguni tada lak lebado tai kananati among amadi larngam madani pauthama mamit adu irum tauraga thong adu hangdokli thong hangdokpaga ani adu imungda sang ami ibungo nakoyani di kari leire mamsu matama sida lakli basibo nakoyna toktorak pasima ibungo kulla sida hogsik nakoyna kari fataba thabak ama thoangi haidna silibana larngamna tada adumna di haibignuda kulla sigi yaifana bagidama khanmadai khoiri ahing nung soiba tomba yadrabani ai khoina laksari basiatai kari nati pauthamaina adubu kari leire haibunune hetamak hairo ni bungo ima hawalak labadiko khondi sagiro hairo larngamna tada ai khoyani se ahinga marat pumdrabani yumdaga hanjindrabani ngarang numidangi pung mapalga tasilak matamaduda itaw among amadi ay khoyani si kholgi lampak aduda hidak thaaga laibani matam koiri hidak thakta khaidana haru boy khoyani di isa si tarang marang satana men man tadraba sami yumda salibani hayana ai khoyani lengbonar ka sataga
Tamya thil khula silan thok laga salaba sani lambi sum tringna umang taba lambi adumda mamangi matamda lan maina leiramba umang aduda ai khoi ni si sangdori mafam adu yorak padai khoi ni si isara nungset aing makayana yaibada gyan khara khara lakpani akoi la suminyang lakpada khol natri haibado ai khoi khang mangam laklami adu bonga padi dada umang adu yorak matamda ai khoi ani gimitta mahau shanataba imana pokpadi amukta udaba kariguma khara urai Pauthamay na nakhoi di mafum adu da kaido wasaluri bano hida ngawra wasun nakhoi gido sairam da thongkong sabani ko mamangi matam dai khoi na supana haira banatra umang adu da yari ba makai sangoi da bani haidra nong mai khoi su sing sam da salu badagi amai ba karo mai khoi ni sikhiru bani ni kari gi damak no nakhoi ni mafum adu sangi bado ngai ko nakhoi ni urak padun kari mayek sina tambo among na tada Atayambat nati umangaduda mamangi matamda laikhiraba miyam sangna hatrabalan biyado lehawini tada sam nagalaiba nati I tairaba singjang amaleng thongnaraga umangadugi hek masil sauraba uzaw mahoribadugi makhongda lehawini tada langamna aduda nati tada umangado ai khoina khangbasu ngamdri larken thongwai thanbagumna maira langbagumna mafum khudimakto pungan gari ai khoi ani di sapu masi tu sunglabani matam karam na housing kibnu khangdi ai khoi ni khulgi khunjila som tamna silak matam da khongi khunjin jawra ko matam asida nongan fungan pung tawrak ibsini adu gi ai khoi ta da pau thamai gi mafum da wakat lurasya haidra laksari bani pau thamai ero ma khoi ani na tamlak lebadu ta da masada tu sungi thokani da na khoi ani hida ka ngawdana namai ta pungu do uri basala sengdi singi ko Tasiyang na hairabada pauthamay adusu thazaribani makhoi na hairibado umang ado masyak mangal maram iday laytana ngale hairabado mamangi matamda amay ba tole nasu mangonda hairam labani larga mamari among nasu asyang mani haidana patsana hairamni adu di paribango nakhoi ni si yum dahalo hayeng nuang na mapung panang ngalabang tamda hulak ba karongi mafamda matiksa na wakat asi adu ibungo wa si taibang kanada sukhangan bayari ko Nagong anigong suki biyari ay khoi khara si khaktan khangdabani natrabadi miyangi mafamna mipaiba piba oina thoklagani asumna pungin pauminaraba mato langam madi among adusu kiboi lakpoi tawraga mayom madamna doma khankri pauthamai su sangsilaga ngehak te hipigi haidna famungaduda hiptharami matamde doma hogzengi nong sumapung phana ngalaba matamnani nong modula tia thakta tarang koro homa mahaksu thoraklaba matamnani Ngasay no ngalamday matam na tumthangkiba pauthamay edo hausik tada mikap thoklak mikap thoklak pada ngasay hairam libado khangning ning sang masil maya sengdok laba matum khulak pa karong gi mayum tamna selak lami karong adu su thabai khang khara tawjeraga layami khulgi ahal khara masu karong na khulak pa oirabani na ngayhak leita dumak mahaki manakta laktun layami pauthamay na khulak pa ay kariguma mata haigi laksaribani karong na hayuni tasini kari lairi pauthamay hobe lak libadubo sorga mapi kholi law fida sida phamulaw ahal sing lairi baduki mamangda pauthamay di wa adu haining dai laithok laga atori sanabagi dama khotnai matamasida langama mari among adisu mamai mam ipom pongkai ahing tum dabagi makhoi ado oirom sarum tawraga karongi mayum tamna thongala dum sangak libado uri Ihe ada langam madi among lak libasi nanga sinarag lak libra haibadi nang nahana sanglam lo kainaga haina ribraba makhoi ani sanglaga karong adu nakalam da puthukli aduga makhoi ni ngarang urakhiba pombado karong gi mafam dasu mayek singna tamlambi bawo do tamlam matum makhoi mayum da hangri karong adu masamna sapchap yungi mamangi matam da amuk ta khiba kaya hairam batuda his Kandoni sidi. Aidi mathau thongna sagadorida. Umang adomdagi sing ado yalaga u sing ado yantatlaga ai khoi gi khullasi singjado oyabsu thanana ba hayana khanmani. Arubu piba mama oigadorini. Hoidai nisha sallaga mamita masen marang oin urambasu yaida.